E aña aki nos ta recorda cu 20 aña pasa a oficialisa e fecha di 25 di januari como un dia nacional pa celebra e fecha natalicio di nos libertador Gilberto François Betico Croes. Henter nos comunidad ta record'e cu hopi admiracion. Hopi ta esnan cu ta cord'e cu aspectonan cu ta resalta den su forma di ser, manera ta e curashi, perseverancia, e persistencia, su carisma y abilidad pa convence hende y mas importante e determinacion di lucha. Nos ta repasa e storia di e gran estadista Betico Croes. Gilberto François Betico Croes, luchador incansabel di e nobel causa di pueblo Arubano su status aparte. Na aña 1971 el a funda e partido politico Movimento Electoral di Pueblo, esta MEP, un partido cu e ideologia social democrata cu e meta pa trece union den pueblo. Como amante di libertad cu responsabilidad, su partido a gana varios eleccion. Na aña 1973 Betico a fiha como meta pa logra locual hopi a desea, un status estatal mas independiente pa Aruba. Y a dedica su bida politico pa logra esaki. Como quiera, den proceso di realisacion di nos independencia, nos tabatin nos himno y nos bandera. Nos tabatin e referendum cu ta e carta di presentacion pa Naciones Unidas y despues cu pueblo a bay den accion, nos a haya Comision di Reino, nos haya Conferencia di Mesa Redonda, nos haya otro Conferencia Cumbre, nos a haya Comision di Shete y awor ki nos ta bolbe bay pa un Conferencia di Mesa Redonda. A tarda pa Betico y e pueblo di Aruba haña respet y reconocimento di su coleganan Antiano y Hulandes, pero poco poco a logra. Varios politico a yud'é den su lucha pa soberania. Betico tabata e motor tras di Aruba su simbolonan di identidad. Nos himno, nos bandera y nos ortografia. Betico a percura pa Aruba bira un pais liber den Reino, cu su propio parlamento, conseho di minister y gobernador. Pueblo di Aruba pa añas largo tawata gritando p'e haya reconocimento di su derecho, e derecho di autodeterminacion. Nos mester a lucha y cu na 1977 por fin a bin un doorbraak, por fin a bin un kiebra den e desaroyo y nos por bisa cu despues di 77 Aruba a haya su reconocimento. Pero niun hende no por imagina cu Betico mes lo no a biba pa disfruta di su esfuerzonan. 31 di december di 1985, algun ora prome cu nos pais a haya su status aparte, Betico a accidenta cu su vehiculo. Pa 11 luna largo, Betico a keda den un coma como consecuencia di e impacto. Dia 26 di november di 1986 a drenta e tristo noticia cu Betico a fayece. Den curason di comunidad Arubano, Betico semper lo keda bibo y recorda cu hopi admiracion. Betico Croes, un gran lider, un estadista, un libertador.